Ecche berangor loide olode Myanmar-or Mandalay-or ekkan hiyongot. Te hiyongano naman olode Snake Pagoda, mane sabo hiyong. Ei hiyongano naman Snake Pagoda onar picchendi ekkan interesting story age. Ikko je Buddho murtibo degor tumi, siyot dole kheyal gurile degibade tinno ojogor sap agon iyot. Te ukko mada ugurendi, aro denondi, aro ukko bamendi ukko. Okay, ikko hittey sappun iyot agon, se story bo sunang tomare. Balok bojor age ei hiyonganot ukko bhante thedo. Ekdin nebele degede ei Buddho murtibore dibe ojogor sabe bereinei gurinei agon. Te bele te siunore duri darai jarot iri diyegoi. Te jarot iri denar por din bele aro degede tinno ojogor sap aro lummondi ei hiyonganot. Jei ei Buddho murtibore hure bere, bere hure than dide aai de. Te bej hoyekbar sappun jarot iri denar poreyo bar bar jei bele firi ejon. Te bhantebo siyan diginei babilode, iyun hoito ago jonomot hono ekkale hoito bhante oinei ei hiyonganot thedak. Te se sappunore hiyonganot ibele thoyun, dole dale paledak, hana habedak, gadei didak. Te sittun durinei ei hiyonganot olode ojogor sap palan ar pujo goron. Original sappun do muri jeyon. Se sappuno udije ekko sabo murtiyo banei thoyon iyot dega jar. Te ikko je sappun agon, iyun se sappun murinei aro nuo ojogor sap manje dan gojjon dide. Te sittun durinei ei hiyonganore olode Snake Pagoda name sinon. Te ei hiyonganot ejonde sigun olode punnattiune hoyek dagi dekkonge sappunotte tara dud boda dan goron di.